Supermerkadu sira iha kapitál Dili kontinua fa'an na'an hirak ne'ebé kontaminadu ho formalin. Iha loron 23 fulan Dezembru tinan 2024, peskizadór timoroan balun hamutuk ho peskizadór husi Institutu Superiór balun iha Indonézia publika rezultadu peskiza iha jornál akadémiku ho naran Horizon Research Publishing Corporation. Iha sira-nia peskiza, ekipa ida-ne'e halo análize ba hahán importadu sira hanesan na'an fahi, na'an karau, na'an manu, ikan no hahán tasi sira seluk ne'ebé fa'an iha supermerkadu sira iha Dili laran. Iha análize ba amostra, peskizadór sira identifika katak na'an sira-ne'e kontaminadu ho formalin. I ami-nia deskobrimentu ne'e hatudu katak maioria hosi na'an no ikan sira ne'ebé pozitivu ne'e, nia konsentrasaun ne'ebé aas. Balu bele to'o tiha 25 vírgula miligram por kilogram ne'e formalin. Ha'u-nia observasaun ha'u haree ne'e, produtu sira ne'ebé ami halo teste ne'e ita kontinua haree distribui iha merkadu no mós iha supermerkadu sira ita haree ida-ne'e. Tanba saida? Tanba seidauk iha asaun konkretu ruma ne'ebé obriga ema tenke hapara. Antes publika iha jornál akadémiku, dosente sira-ne'e mós aprezenta ona rezultadu husi sira-nia peskiza iha tinan kotuk, maibé to'o agora seidauk iha intervensaun ruma husi autoridade relevante. Reasaun barak, reasaun pozitivu, só ke ita-nia asaun atu prevene ka atu asegura deskobrimentu ida-ne'e, atu, por ezemplu, tenke iha peskiza kontinuasaun balu, presiza iha checking regularmente ba produtu sira ne'ebé tama mai, presiza halo hosi parte kompetente. Se lae ema kontinua fa'an, ne'ebé ita-nia governu presiza haree, presiza halo teste. Tanba bainhira ita-nia regras ne'e mamar, nasaun sira seluk bele aproveita, sira hatama livremente, sira manán lukru, maibé ita manán mate fali. Nune'e rezultadu peskiza ida-ne'e bele hafanun ita hotu atu kuidadu liután, atu halo regras ka lei ne'ebé rigorozu, nune'e bainhira ema hatama, ema importa hahán sira-ne'e mai karik tenke iha teste própriu, nune'e ita bele garantia saúde públiku ba ita-nia ema sira. Peskizadór sira mós iha planu atu kontinua sira-nia projetu, maibé presiza mós tulun husi governu. Ha'u hanoin, data ida-ne'e, ha'u fiar katak formalin ita deskobre katak iha, mas ha'u fiar katak sei iha tan kímiku perigu sira seluk ne'ebé eziste iha merkadu ne'ebé ita la hatene. Agora daudaun ita-nia dadus hatudu katak iha kontaminasaun. Só ke agora atu hatudu liman ba sé ne'e, ami presiza iha peskiza lanjutan ida atu hatene katak kontaminasaun ne'e akontese iha nasaun orijen, tanba ita iha nasaun lubuk ida. Ha'u lakohi temi iha ne'e, mas be, ha'u hanoin, públiku em geral sira hatene, ita-nia na'an sira be iha merkadu ne'e mai hosi ne'ebé sira hatene. I agora daudaun ita labele iha serteza katak nasaun sira-ne'e maka halo jogada fo'er ka, ou ita iha businessman sira rai-laran maka halo. Mas ida-ne'e ita seidauk bele foti konkluzaun. Acácio Cardoso Amaral hanesan prezidente Institutu Politéknika Betano no dosente Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Santina de Jesus, Lamberto da Silva, GMN.